Bon, salut tout dud, kontant on de vous deux dans evit ar pondi de lâr d'o tamm kontadenn. Ha de lâr d'o gontadenn dar hag eus o gwir penn da benn. Vil a ran ket met da virion. Pe tost matrez eus o traoù zo stert da grediñ, met gwir int gouskoude. Aze zo c'hoarvezet ba Tremalgad, ma sent tout un dud war an ket plac'h mañ Tremalgad. Ge, bon, un dud war plac'h mañ Tremalgad. Hag se oa va c'houlz oa Napoleon III mes war Bro-Frañs. Mes war Bro-Frañs, mes war an dud munut, mes war ar vourc'hizien ha mes war an noblañs. Hag da c'houlz, 'vel 'm eus lâret oa Napoleon III oa mes war tout an traoù. Met ba Tremalgad vije ket sellet kalz eus se, hein. An dud Tremalgad oa renket memes piv oa Napoleon III. Ya, lâre, oh, Napoleon bihan, la, jo oa bet Napoleon bras 'raok. Ha hemañ vije Napoleon bihan deus. Ha da c'houlz oa botoerien koad un tamm e pep lec'h, hein, ba pep barrouz vije daou pe dri bop d'un nebeut tamm. Surtout an dud heg an boteier koad vije ket bet o bourc'hiz bennak vije gwell gant boteier lêr 'vel an hudu amañ. N'eo ket deomp botoù koad ganin, met da c'houlz tout an dud lakae botoù koad. Ha me memes tra, kêr-benn boteier koad oa Tremalgad. Ba Tremalgad oa seizh familh hor boteier koad. Sell eta, seizh familh. Ur re Bertrand oa, ur re Tremeur, ur re Julou, ur re Auger, seizh familh. Hag e veilhet eus botoù koad. Ha gant-se n'eo ket ba Tremalgad vijent gwerzhet tout. Me c'haint war ar marc'hajoù a vije gwerzhet boteier koad. Ha mesk boteier koad-se zo un anv a zo chomet brudet beta bremañ, e Visant Julou. Visant Julou. Yvon Stard eus an den oa hennezh, an den kapabl ma zo bet war ar bed. Visant Julou, hennezh oa ganet oa un tamm war-lerc'h 1820 pe disa, hag hennezh oa bet savet ba ur familh boteier koad, ha ni oa krog da labourat ar c'hoad pe oa bihan, savet ha maget ba Tremalgad, ha disket gant e dad ha gant e yonted. Hag war-lerc'h oa aet d'ur botoù koad ma 'm eus mod 'vel tout e familh, hein. Met ouzhpenn da se oa kizeller koad. Alies 'neus bet graet sent koad evit an ilizoù, evit ar chapelioù, ha dermat pe vije graet ur pezh gantañ e oa ur sinatur, oa un delienn melchon gant ul lizherennoù VJT, Visant Julou Tremalgad. Ha gant-se ma welet ur wech bennak d'o zorn koad 'ba an iliz a welit delienn melchon gant al lizherennoù-se, se zo graet gant Visant Julou. Ha hennezh a rae eus zen koad hag a liv anezhi. Kalz eus re 'neus graet zo 'vez lakaet statue polychrome du XVIe siècle. Met gwirionez, hag ur wirionez e oaint graet gant Visant Julou. Eñ a rae just 'vel vel Bon, Visant Julou oa un den blije dezhañ bev mat, hein, bon, hag bet e chom un tamm ba kalz gêriadennoù deus Tremalgad, met pas gwall bell deus e bourk. Gwech ebet gwall bell deus e bourk, pas muioc'h evit daou gilometr deus e bourk. Perak 'ta? Peogwir bemnoz hed e bourk Tremalgad da glask tachoù. Gant ar c'houlz-se ret e oa ket kaoutchou vije lakaet dindan e botoù-koad, lakaet vije tachoù. Hag war ur votez-koad vije lakaet div dousenn tachoù, per tach warn-ugent ma peus c'hoant. Hag giz peogwir ur botoù ar koad a rae tri re botoù-koad bemdez, setu oa ret kad 12 dousenn, hein, tachoù bemdez. Se e vije lâret o grosenn e brezhoneg, hein. In galleg 'vel lâret se une grosse, une grosse 12 douzaine, 144. Ha setu bemnoz hed da glask tachoù. Brenek evit daou dez, hein. Nann, nann, bemnoz hed da glask tachoù gant Herri ar Gall. Herri ar Gall oa marechal ba Tremalgad da c'houlz-se. Hag hennezh 'rae tachoù, pe nije amzer bon hendelv vije houarnet da yezh hag tout de labour ba Rovel, met pe nije amzer vije graet tachoù, tachoù berr, tachoù hir, ha tachoù hir evit ar yezheg, tachoù berr evit ar botoù-koad. Hag setu giz bemnoz he da glask o grosenn tachoù. Hag un daou zo oa Herri ar Gall ha Visant Julou oa kamarad bras, met o wech memes tra oa bet tamm berr trede. Ya, un tamm berr oa bet trede peogwir un deiz oa bet Visant Julou 'vel kiz ha kustum klask en tachoù ha pe oa graet ur botoù-koad e oa lakaet en tachoù war ar boteier koad a vanke o naon. Un tach. Hag da noz neuze p'eo aet evel Herri Gagn oa lâret tamm met dec'h 'poa ket reiñ ma c'hont din hag retañ reiñ un tach din war ar marc'had hudu. Peogwir 'vanke an an din. Ah nann, nann, lâre Herri Gall, se n'eo ket posubl. Se zo imposubl ka diwezh 'vent kontet ganin 'raok lakaat anezhe 'ba sac'h ar paper hag se n'eo ket posubl. Sur 'walc'h 'peus kollet un tach war an hent. Ha 'meus ket 'meus ket lâre Visant Julou, 'meus ket kollet. Ha setu sa sa berr gante evit an tach. Ha pe vije un dizurzh pennek etre an dud oa kustum an dud dont da welet gwreg paotr an osteliri. Per ar C'haz oa un den paotr an osteliri hag hennezh oa sakrist, kemener hag paotr an osteliri. Hennezh a kalz a draoù. Hag e wreg oa pezh vije lâret le juge de paix ba Tremalgad. E vije un dra bennaket, vije goulet ya, vije heuilhet pezh lâret. Setu un daou ma oa aet da wel anezhi, da wel Anna, ha ne oa ket dezhi bon se peseurt oa kont gant un tach. Ar c'hont da c'hoarzhin a lâre, oh n'eo ket stert, n'eo ket stert, gwelet eo gant piv emañ wirionez. Peus ket me tapo o bann rac'h gant Per, e oa lakaet onverz e diarzh memes tra. Peus ket me tapo o bann ha me zo hont deun gant traoù evit an d'ober soubenn e wirionez. Ah bon, soubenn e wirionez, ya. Ar c'homenn oa tapet an tamm pofer, dour 'barzh, lakaet war trede, a laka plantennoù 'barzh yaotenn Sant-Kado, irvinenn diaoul, linad, ha mesk e rez tout, un tan hag un tan hag un tan. A-benn ar fin oa an dour firvi 'barzh, soubenn oa firvi. Ni oa lâret tost da neuze. Ha ni oa lâret n'eo ket bon, nann, ret lakaat ho taouarn 'ba 'n dour firvi àr 'ba soubenn, ha nann emañ wirionez gantañ 'zanto ket mann 'bet, met nann yelo poazhat. Ha setu ni oa lâret de Visant, Visant c'hwi de komañs, baotaou ar koad, lakaet ho taouarn ba soubenn e wirionez. Oh, lâre Visant, masen noar 'moa kollet hon tach war an hent. Masen noar. Oh nann, nann n'eo ket ret, nann, nann, c'houlan ket mann bet tin gant Herri Gall. Nann, nann, masen 'moa kollet hon tach. Bon, setu bon, se zo vuan, hein. Bon, d'ar en Herri Gall de lammet lakaat ho taouarn ba soubenn e wirionez. Oh, lâre Herri Gall, masen noar 'moa non drompet, hein. Masen noar oa ket met 143. Tach, 'benn e fin. Nann, nann, c'houlan ket mann me gant Visant Jul o tien. Bon, allez, peus ket met non reiñ ho taouarn un eil hag egile, hag vo klozet an traoù, vo echu gant se. Bon, setu un daou bod ha tier da dapo bañ gant perak da zisoc'h an traoù. Bon, setu, a-raok oan aet deiz maez eus an ti, ne oan lâret met ne oan goulet gant Anne Gall, mais pediam a gousto se din ur varn, kar ret oa pe ur barn ur gwaret. Oh, ni oa lâret de plac'h, ne gousto ket tier da. Oui, Visant Julou, c'hwi rei ho botoù koad nevez din. Hag c'hwi, Herri Gall, c'hwi rei un tacho da lakaat warne. Ne oa tont maez eus en ti, ne oa lâret memes tra, n'eus koustet tier un afer sell dimp evit hon tach. Evit hon tach. Bon, eh ben, han da lâret an dra d'ar ma peus oan. Ma p'eo un dizurzh bennaket gant an amezeien bennaket, klasket an ingaliñ gantañ, n'eo ket dirak ur justis kar ur sur de goler. Lost big, lost gwegen, setu echu ma gontadenn. N'an oa ket an eus ket.